It's amazing how you can speak right to my heart. Amuna awo ndala stiboni. Without saying a word. Ati anakwatiwa ndala stiboni. Ishi. Ndenkhani zomwe amakhalira kuwuzidwa nza amayi awo ala stiboniwo. Ungachera amayi anga ine. Amayi anga aja. Amayi anga. Anakwatiwa ndala stiboni. Nde ati amuna awo. Ala stiboniwo ndi amantha. Buluzi yemweyo amathawa ngati kuti ndi njoka. Akaona njoka ndi amaukumbatira akazawo akunjenjemera make mwana njoka kuno chitanipo kanthu. Mala stiboni ishi. Ati amuna awo aja ndi ala stiboni. Nde muli ulesi. Kukonza kapuyati isa amatha. Ndikuthira shuga mukapuyati komwe kumawakanika. Ulili kutakasa mpaka amatuluka thukuta. Ati mami ankawathirira nkuwatakasira sana zolowere. Ati amuna awo aja ndi ala stiboni. Nde muli kunyanyala ati. Chakudya chisapyerere tusadya ulendo ukadya kwa mami. Asasemphane chichewa atu ankhoso alibe nawo ntchito lami achaka ali kutchayira mayi. Ati amuna awo aja ndi ala stiboni. Nde sakhala ndi dongosolo ishi. Akapita kuntchito kokhalitsa ti masiku akazawowo pobwerera amangopeza zinthu mbwe. Sokosi ina pa tebulo ina ku kitchini. Sopo osambira mfuliji ochapira papiro kuchipinda. Mala stiboni anakonza. Akakwiya atupena amuna awo amangosowa. Usayesa akagona kuchibwezi ayi ndithu waona mawu akutulukira ndi mayi awo kudzawatula. Akatero mayi awowo ala stiboniwo amawayitana apongozi awo nkuwapepesa kuwalangiza kuti mudzingo amvetsetsa ala stiboni angawo azolowera. Mala stiboni ndi choncho mami. Amuna awo aja ndi ala stiboni uku. Ndi amakhala ndi mafunso osatha ngati amwana. Akakhalakhala basa mveke kodi bwanji utangoona nsomba zuyenda patala ungathawetu kapena nyanja ya Malawi itasamukira ku mchinji ishi ndepangafunike chimlathotu koma kodi akazanga mukuona ngati ana bandalama zabo macha adzabwezadi kapena mukuona ngati mdziko muno katangale angathe kapena uhule wazipana phungu athu angasiye izo ndendakayika kapena olakwa ndi ndani osintha zipanizo kapena owalandirawo ishi tizaziona. Amuna awo aja ndi ala stiboni. Moti ndakatuloyi sakuyenera kuyimva ndiyisire pompa. Chifukwa atha ukandinenera kwawo masiteni mala stiboni chibwana alibe. Anakwatiwa ndi ala stiboni. Pa ulendo amawaphikira mpunga kuwayikira mu kontena. Switi wamtengo ndi mabisiketi atawalongedzera mchikwama. Apanga bwanji poti mami ankatero. Amuna awo aja ndi ala stiboni. You say it better.